Tiyo ha. Tay, Nay, ako, kauban ang akong pamilya, nagpaabot sa usa ka malipayong pagsaulog sa inyong 50 ka tuig nga anibersaryo sa inyong kasal. Ako man, kauban ang akong pamilya, naghandom pod ngayon ta makaabot mi sa samang pagsaulog nga naa sa insaktong mga pag-alagad, madasigon, o ang inyong kadasig, o ang inyong pag-alagad, among ginatanaw, gihimong inspirasyon, o amo nang untang masundog. O, yan lang po to. Salamat. Hanay tay, unta nga padayon mo nga healthy o padayon mo nga malipayon. Malipayon mi nga nagtanaw sa inyo nga malipayon. Happy anniversary, Nay tay. Nay, tay, happy 50th anniversary. Kami sa among pamilya, nagalaon po nga ang ginikanan si mama, si papa, nga makaabot po sa sama Panginoon, nga lig-on sa mga pag-alagad. Sa makausa, tay, happy 50th anniversary. Nay, tay, among kanunay hinumduman ang inyong mga kadasig ug amo sang paningkamutan nga mabuhat ang susamang kadasig. Happy 50th anniversary. Tatay Tony ug Nanay Lydia, happy 50th wedding anniversary. Sukad sa among pag-abot diri sa Compostela, murag karon kami nakasaksi og inaning susamang okasyon. Ang hinaot pud mi ni Jimmy, nga bisan usahay, ikalikayan na adyoy luod-luod, na ginagmay away-away, pero normal lang na sa magtiayon. Unta makaabot pud mi sa among saulugon ang 50th wedding anniversary. Nay usahay gina-embrace ta ka kay gimingaw ko sa akong nanay, labi na wala na akong nanay, wala na akong tatay, pareha mi ni Jimmy, wala na'y nanay, wala na'y tatay. Muna usahay, ingon ko sa imo mga nay, pa-embrace ako para pod maiban-ibanan ang akong kamingaw sa ilaha. Kana lang nay, happy 50th wedding anniversary.